أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كيف يتصور أن يحجبه شيء وهو الواحد الذي ليس معه شيء، إذ كل شيء سواه عدم لا وجود له على التحقيق، فليس ثم شيء يحجبه، إذ الوجود الحقيقي كله له ولا شيء منه لغيره. Sambungannya kaifa yatasawwaru ay yahjubahu syai'un wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'in. Itukah? Bagaimana dibenarkan sesuatu bisa menghalangi pandangan kita kepada Allah, padahal huwa Allah itu aqrabu ilaika min kulli syai'in. Allah dekat kepada engkau min kulli syai'in, dari tiap-tiap sesuatu. Artinya nang parak lawan kita itu Allah, bukan kulli syai'in. Nang dekat dengan kita itu Allah, bukan yang lain dari Allah. Secara tauhid, dekat Allah dengan kita maksudnya Allah berhubung. Arti berhubung, Allah yang menggerakkan dan mendiamkan kita. Sudah Lun pernah sampaikan bahwa lading itu diandak di atas daging, digayatakan. Betapa sudah dekatnya si lading dengan daging. Namun karena lading kada maolah pagat lawan si daging, maka hukum lading pagat hubungan hukumnya. Karena apa jadi pagat? Karena nang maolah pagat tatakan daging tadi, lang maolahnya lain lading. Berarti lading dengan pagat daging kada ada hubungan. Nah, karena kada ada hubungan, dikatakan lading dengan daging jauh. Jauh. Allah dekat dengan pagatnya daging. Maksudnya Allah yang maolah itu pagatnya daging. Allah berhubung dengan pagatnya daging. Maka dari karena itu, karena Allah berhubung dengan pagatnya daging, dikatakan istilahnya Allah dekat. Lalu saking dekatnya Allah, Al-Quran bicara, dua urat nadi yang betatai masih dekat Allah. Artinya jangankan dua urat nadi, lading tinggal makan ke daging menataknya itu alahan pada dua urat nadi lagi. Dua urat nadi masih betatai daging, lalu lading gayatakan prak tinggalam ke daging nih. Tinggalam nih kan betatai lagi, tinggalam masih sebutannya Allah dekat daripada lading yang tinggalam dengan daging. Apa arti di sini? Allah dekat, Allah lah yang berhubung. Apa arti Allah berhubung? Allah nang maulah pagat. Dari karena berhubung, karena Allah maulah pagat, Allah parak. Daging walaupun tinggalam di dalam daging, lading itu
jauh. Kenapa jadi jauh? Karena pagat hubungan. Apa maksud pagat? Bukan lading nang maulah pagat. Jangan tertipu dengan kasat mata. Nah, ya. Jadi apapun, semua yang ada di alam semesta ini itu adalah perbuatan dari Allah. Berarti parak. Nang lain kedede. Kalau pang Allah lalu nang lain imbah tu ada atau beberapa kadada. Yang bujur parak tuh hanya Allah. Apa arti parak di sini? Berhubung. Apa arti berhubung di sini? Yang menggerakkan dan yang mendiamkan hanya Allah. Kalau yang mendiamkan dan menggerakkan hanya Allah, berarti nang parak itu Allah. Nang lain pang kededa nang kawa maulah bergerak dan berdiam, berarti jauh. Artinya kadada. Jelas? Paham? Kenapa jadi Allah itu parak? Lithubuti ihapatihi. Karena memang benar Allah itu meliputi bika dengan engkau. Wa qayyumiyatihi alaika. Dan menolonginya Allah selalu alaika atas engkau. Bergerak digerakkan siden, badiam didiamakan siden. Parak. Apa arti parak di sini? Berhubung. Apa arti berhubung? Sidin nang mengolahkan. Lalu disebut dalam istilah pembahasaan, bahasa aja parak. Bukan parak nang kayak kita betatai lawan tisu nih kada. Bukan seperti parak ulun lawan mikrofon kada. Bukan. Kada itu pahaman paraknya. Artinya parak di sini Allah itulah yang mengolahkan gerak. Allah itu nang mengolahkan diam, lalu disebut berhubung. Dengan berhubung itu parak. Nah, paham nggak? Jelas kah? Qala ta'ala, Allah berfirman, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami, kata Allah, lebih dekat dari urat nadi. Ini firman ayat Allah. Paham tuh sudah? Artinya memang kayak itu. Jangankan dua urat nadi, lading tadeh, ya kah? Dengan apa? Daging. Atau pian maharu adonan roti. Maharu ada alatnya lah. Pian udah itu alatnya tuh tinggalan. Kalau di dalam adonan itu jauh. Apa arti jauh? Nang menggerakkan adonan tuh lain, alat itu nang mengolah. Karena kadainya nang mengolah berarti pagat. Bila pagat ngarannya jauh, padahal tinggalan tuh sudah di adonan. Alat itu ada betatai lagi. Allah itu nang mengolah bergeraknya adonan, berputarnya adonan. Berarti Allah berhubung. Bahasa tauhid betaluk. Ya kah? Nah, berarti karena sidin berhubung, sidin nang parak. Apa arti sidin berhubung? Sidin nang maulah. Nah, disebutlah secara pembahasan Allah dekat. Allah parak. Ada jauh. Lalu bahasanya mun sudah parak, ya jar orang kelihatan. Nya parak. Lalu kelihatan. Nampak dan kelihatan. Nang lain pang jauh-jauh berarti kan ada kelihatan. Kenapa disebut nang lain jauh? Inya pagat hubungan. Inya kada memberi bakas. Nah, mudahan paham. Karena mun salah paham ngaran salah. Ya kalau jaka ulangan tuh salah no. Salah paham. Dikira kena arti parak tuh Tuhan bahigaan. Atau bersembunyi dalam selawar. Kada itu artinya tah.
ada. Ya kan? Nah, jadi orang-orang yang sudah memahami ini, mereka selain meyakini sidin itu parak dan kalihatan. Dengan apa melihat? Dengan mata hati. Hati mereka sadar sidin itu kada jauh, sidin itu parak. Lalu tersebutlah kalimat-kalimat yang pembahasaannya wa huwa ma'akum, Tuhan selalu beserta kita. Itu pembahasaan, bukan arti beserta di sini begendeng, bukan arti beserta di sini bahan himpo. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, Tuhan selalu bersama kita. Kita melihat kehadiran Tuhan. Kada jauh. Kada jauh tadi Pak. Di mana? Dirasa, dalam ingatan. Ingatan tadi timbul karena pemahaman. Setelah paham, mengerti pembicaraan tauhid, lalu pahaman tadi melahirkan ingatan. Ingat dan paham, itulah yang ada di dalam hati, yang bahasanya lalu mereka disebut melihat kehadiran Allah. Mereka merasakan kehadiran Allah. Nah, kalau sudah Allah itu hadir, diapai? Dipandiri. Amun Tuhan tuh hadir sudah dalam hidup kita, beranai. Kalau bulik sih, ini bahasa ulun lah. Kalau bulik, pandiri. Nah, isi pemenderan memuji dan berdoa. Isinya bahwa Allah ini dipandiri. Lawan apa bahasanya? Memuji dan meminta lawan sidin. Oleh karena itu kalimat indah bagi orang yang sudah paham di Tuhan, ketika muadzin berkata hayya 'alas shalah, bergetar kehimungan jiwa mereka. Ayo lah kasih memendari Tuhan. Hayya 'alas shalah, lah kasih memendari Tuhan. Ini Allah yang membuka pintu untuk memberi izin kepada kita semua berpender lawan sini. Jadi hendak sembahyang, ingatakan undani hendak berpandir. Isi pemenderan unda lawan Tuhan memuji dan berdoa. Anggap aja nang nyata doa-doa, berarti selain itu pujian aja tak. Ihdinas shiratal mustaqim, doa tak. Sampai waladdallin, amin, doa. Jadi sebelumnya tuh pujian kan. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini, doa tak. Bependam. Orang nang berdoa, orang nang jujur mengaku menjadi hamba. Orang tuh bila bapadah minta, berarti kan habis, kada bisi napa-napa. Mun masih ada bisi apa-apa, ada boleh minta. Ya Allah, ulun ada rokok, kawan berokok juga, entawal jar, itu ngarannya serakah. Ulun ada jar rokok, ya Allah, malah minta. Mun sudah kalimatnya minta, nah berarti kada bisi apa-apa lagi. Lihat rokok kawan, seorang dasar kada bisi rokok, wal entawal lah, wajar. Kenapa kada bisi lagi? Ya Allah. Nah, amun ada aja rokok misalnya, rokok kawal dihantop. Nah, tuh tahun apakah namanya? Ya.
Jujur kan? Nah kalau sudah Allahumma atau Rabbi ufirli warhamni wajburni dan lain sebagainya, berarti kita harus ingat undanina kada bisa apa-apa, justru itu minta. Minta mun dijulung sidin, ingat masih ampun sidin. Nang kita pinta tadi dijulung sidin, masih ampun sidin. Kalau ampun seorang ada juga masih ampun sidin. Nah masih ampun sidin. Nah ya memuji yang mulai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin dan seterusnya ya sampai ihdinas siratal mustaqim. Minta subhana rabbiyal azim wa bihamdih, memuji tak. Sami Allahu liman hamidah, memuji tak. Allah membalas dengan banyak orang nang katuju bersyukur lawan inya. Baikan mana Tuhan nih, memuji sebuting balasannya berjurut. Sami Allah ay taqabbalallah, membalas Allah. Jala orang nang memuji sidin artinya nang bersyukur, nang berterima kasih. Bila hendak sembahyang dan hendak memuji, jadi insya Allah akan sembahyang kada terpikir minta puji, itu aja. Bapak juga minta puji, maka hendak sembahyang hendak memuji. Nah, supaya jangan minta dipuji, ayo baik begamat kita. Supaya jangan terbiasa lagi memuji, hendak minta sanjung, minta dikatahuani. Nah, jalannya kita ini hamba yang bilanya misal sembahyang, kita itu adalah menuruti siapa? Kalau menuruti itu pasti nang dicontoh adalah makhluk, ya kan? Kalau ma'asi menjunjung perintah siapa? Allah. Lalu Allah nang menyuruh sembahyang, Allah bijak, diulahkan Tuhan praktek, lalu diulahlah makhluk, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu takbir kayak ini, mun Tuhan melajari takbir betangan lah Tuhan. Kada mungkin Tuhan rokok belintuhut lah Tuhan. Kada mungkin diulah makhluk. Ini nang melajari. Nah, lalu sembahyang kita ini hanya seorang hamba. Mungkin kerennya hamba tuh nah. Keren kau ini. Keren kada keran lah. Kerennya kata-kata hamba tuh artis. Hamba tuh di atas artis. Cuma kerennya nih. Nah, seorang artis memerankan sebuah peran, sebuah kisah. Nah, kita semenyaan jadi artis, memerankan dan mengisahkan kayak apa Rasulullah sembahyang, kan gitu. Memerankan. Kalaunya sudah Allahu Akbar memerankan, nah kayak ini takbirnya Rasul, berarti adalah kayak seseorang memeranakan ya Allah, gani bang bahasanya nyaman nah. Memeranakan ya kan. Nah rokok memeranakan nah kayak ini nah rokoknya Rasulullah. Nah seorang artis yang benar-benar artis, dia memerankan dengan sepenuh sempurna. Kayak apa peran yang diperankan. Wah, kadang-kadang sampai bukan hanya geraknya, cara ngomongnya, bajunya aja. Wah, itu model sama lawan yang diperanakannya tadi. Ya Allah, kenapa? Karena hendak memerankan. Nah, peran yang berlaku
Misalnya rukuk, i'tidal. Rukuk ini memanah panahnya ke diri ke sana kah? Ini ke sana ke kita sampai salam. Ya kah? Sampai salam. Nah, jadilah artis. Perankan dengan sempurna. Nikmati dan cengangi peran tersebut. Tutup dengan kata sedikit pun kededa kisah kita. Selesai. Ada. Jelaskah? Paham nggak? Lalu hendak minta dipuji, hadang dulu. Nang jadi Sunan Kalijaga tuh bujur nyawa, tapi ini kisah Sunan Kalijaga pemurah. Lalu nyawa situ harap bener lah pemurah aja. Hendak bokoyo gonol hidung pada bibir. Seorang nih peran aja. Neng kayak ini nah pemurahnya Sunan Kalijaga nah. Kayak ini nah pemurahnya Sunan Kalijaga. Kayak ini baik hatinya Sunan Kalijaga. Si kita sendiri menonton dan menikmati cerita ini dan sama sekali kadada terpikir dalam benak ini kisah unda kadada. Nang ada hanya terpikir ini kisah dan peran Sunan Kali. Nah kayak apa lagi? Munsawat kada paham juga. Allahu Akbar, itu aja lagi sudah. Kadada pujian bagi Allah selain Allahu Akbar. Nah, lalu masuk jamban batis apa dulu? Hah? Mun ada. Dang dulu ya Allah. Mbah, hati-hati juga guru bila orang betakon rukun sembahyang berapa? Mun wajib. Mun sunat bang. Sembahyang sunat boleh ada berduduk. Nih 12 ja. Nah, hati-hati kan. Nih lebih nang betakon. Ya kalau bujur aja mun sembahyang rukunnya 13 mun wajib sembahyangnya. Mun sembahyang sunat bang boleh berduduk, kada wajib lagi berdiri, afdal berdiri entahlah. Nah, masuk jamban batis kiri mun ada. Batis kirinya nih mun kada ada kemana masuk am batis kiri. Nah, kita nih memerankan disitulah lalu keberkahan muncul keberkahan. Hah? Batis kiri berdahulu dibiasakan, jangan batis kanan masuk WC, itu mewarisi bangkrut. Apalagi kada berduit juga berdahulu. Keluar batis apa? Kanan mun ada. Iya, mun batis kiriannya jadi bisi sebutingannya. Inya nih masuk batis kiri, keluar batis kiri juga. Kenapa? Kanannya ada. Di jamban jangan lawas. Ba apa juga. Di jamban bala lawas tuh ba apa? Habis sudah hajat babasuh sunat nah babasuh tangan kiri entahlah. Nah ya lah ya mon kan itulah kiri itu memang anu tugasnya menggisik menggisang. Prosedurnya dalam buku keartisan asal kasat selesai. Kada harus membawa ceramin. Kada harus. Lo yang bawa ceramin nah tapi yang kebur gitu. Ada lagi anu besisa nih. Kada harus. Untuk keluar dari prosedur. Atau mencium kasat sudah tapi ragu pak mencium. Dalam fikih jikalau masih berbau itu tangan nyawa nang berbau. Lain burit karena burit kasat sudah.
Ya kalau kada kawan nuduh burit. Mun sahwat babau juga berarti tangan yang dibasuh. Aduh saburit. Keluar batis kanan. Nah, ya Allah. Membuka auratnya peran yang harus diperankan di dalam. Jangan mulai rumah becawat sudah menuju batang nih. Superman ketinggalan baju. Kasing bajuan, kasing selawaran cawat nah Superman datang di mana kamu menolongi orang. Nah, seperti itu contohnya. Ya, bacaan kayak ini nah. Ya Allah. Kada boleh bertetawaan di majelis. Jujur mulai awal sampai akhir bertetawaan ya kada boleh. Mulai ulun qolal musan pian nggak itu juga sampai taqabbalallah ba'apaan. Kada boleh bila menyambati orang. Ulun nih nyambati orang, kesah-kesah menyambati orang tapi locok. Tetawaan pian menyambati ulun tahu orang atau pian tahu atau berdua kita tahu itu ngarannya menggibah orang dengan kata-kata locot tetawaan itu hukumnya haram. Amunnya tetawaan nang dasar locok indah ya kan imbang memperkosa kambing betianan kambing. Hah? Tunggui mudahan jangan manusia lahir kambing alhamdulillah bulik abah. Nah kawalah kapian gak tertawa. Kawalah tertawa. Selamat sudah muhanya kada kayak seorang, awaknya kada kayak seorang. Oh sudah lepas tuduhan nih. Sekalinya mbah berjalan aja. Abah. Nah ini nang membahayakan bekiau abah. Iya kan? Allah. Nah jadi sembahyang misalnya kita ini nang nyata amalankan sembahyang. Nang lain tuh pina pengoleh mengaji Quran bulan Ramadannya. Tugin hari sehari 2 hari 3 hari awal Ramadan masya Allah mahaur lapar hanyar pang puasa lapar benar mengaji terus no hari kedua pina berkurang hari ketiga kurang lalu hari keempat Qurannya di atas lemari sudah pengoler juga. Nah, kama siji rajin guring di rumah panas, di masjid dingin, rajin ke masjid dikira bewirit bejikir arato dasar guring. Nah, sembahyang nih janang pinanya kita nih. Dan berharap bilanya bujur sembahyang nena mudahan nang lain diterima juga ya Allah. Baborong nih baborong nukar kominting bakarong biar aja sakarong ya Allah di dalamnya tuh ada nang buruk ada nang tepacul tapi bakarong nah terbuat dua nang buruk teh namun sembahyang nih kita bujurakan jadi nang lain nih beborongnya aja Tuhan harus diperiksa lagi beborong buat dam karong sembahyang aja bujur. Nah ya Allah nah sembahyang nih barang jadi ketika hayya 'alas shalah begetar muhimung masya Allah jadi kita diizini untuk bepender kada kegampangan orang-orangnya nang diizini bepender lawan Tuhan maka bila sudahnya memuji Allah berdoa lawan Allah hayya 'alal falah itu keberuntungan.
nang hakiki tah. Untung dunia akhirat. Hayya 'alal falah. Jawabannya gen la haula. Ulun hendak kayak mengabulakan tapi tulungi. Nah, minta tak. Ulun hakon dan siap dan senang tapi tulungi karena ulun kada kawa apa-apa. Jelaskah? Jadi fahuwa Allah qaribun lana. Allah itu kada jauh lawan kita. Kan bahasanya jadi qarib, bahasa kalimatnya. Namun artinya bukan betatai dihiga kaini. Namun artinya bukan betumpang, tapi qarib di sini ialah bahwa Allah itu satu menolongi, dua bertajalli. Artinya parak menolongi kada jauh ngaranna. Kedua, nampak kisah Allah di dalam alam semesta. Nampak. Ya, nampak. Jadi Rasulullah diizini oleh Allah mengesahkan, memerankan tentang Allah. Pemurah Allah dikisahkan oleh Rasulullah. Kasih sayang Allah diperankan oleh Rasulullah. Semua tentang Allah diperankan oleh Rasulullah. Maka menonton Rasulullah sama menonton Allah. Melihati filmnya Rasulullah itu sudah pasti melihati filmnya Allah. Karena beliau memerankan tentang Allah. Tidak ada dinding, tidak ada halangan. Siapapun yang melihat artis yang memerankan Sunan Kalijaga, maka orang yang memandang artis itu pasti ingat lawan Sunan Kalijaga. Siapa yang memandang mengingat Rasulullah pasti memandang dan mengingat Allah. Pasti, kada nangan lagi, pasti. Jelaskah? Paham ya kah? Nah, oleh karena itu kita diberi oleh Allah sebuah penghargaan, perankanlah kekasihku. Bila engkau memerankan kelakuan kekasihku, kau sama memerankan aku. Karena kekasihku itu adalah memerankan aku. Ya kan? Allah sendiri memuji bil mu'minin ra'ufun rahim. Semua yang dilakukan oleh Rasul itu pelet. Yang semuanya memerankan kayak ini Allah. Kayak ini Allah. Pemurahnya, baik akhlaknya, dan segala yang baik-baik. Nah, maka orang yang mengaji tauhid, Allah telah nyata. Nah, sudah kalimatnya telah nyata dalam diri Sayyidina wa Habibina. Nah, ini makna dekat yang kedua, tajalli, batam. Nang pertama menolongi, membantu, jadi bergerak digerakkan, berdiam didiamakan. Nah, nang kedua, kisah semua ini nampak dan jelas adalah munculnya kisah Allah. Muncul. Nah, lalu di sini disebut fahuwa qaribun lana bidzatih la bi ilmih wala bi qudrah. Kalimatnya Ibnu Athaillah bilang bidzatih ay biwujudih.
Allah itu dekat, artinya nampak. Lana bagi kita bidzatih ay biwujudih, kisah Allah itu cungul sempurna. Di mana cungulnya? Di sayyidina wa habibina Muhammad. Cungul inda ahli syuhud, bagi orang yang sudah duduk di maqam musyahadah. Nah, jadi tugas kita, Nabi memerankan kisah Allah, kita disuruh memerankan kisah Nabi. Selesai. Lalu belajar. Kalau sudah ini perannya Rasulullah, yang kita perankan adalah diri kita. Kadada kisah kita tuh kadida. Nah, kayak apa kadida? Kadida kah kadada kah sama? Nah, itu mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Isa, semua mereka tahu betul siapa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Tahu betul. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun urfan minal bahri aw rashban minad diyami. Nah, wa kulluhum min rasulillahi multamis fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, laysa lahu haddun. Hebatnya Nabi, karena ini kisah tentang hebatnya Allah, laysa lahu haddun, tidak ada batas akhir. Kalau ada batas akhir, fayu'riba, nasab dengan fa. Laisa lahu haddun. Kalau ada had, fayu'riba anhu natiqun bifami. Orang bisa memuji Nabi sampai puncaknya. Tapi Nabi kada kawa dipuji sampai puncak. Karena apa? Karena kelebihan Nabi, laisa lahu haddun. Tidak ada batas. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami law nasabat qadrahu ayatuhu idhana, dan seterusnya. Oleh karena itu qasidah Burdah itu qasidah yang luar biasa memuji Sayyidina wa Habibina. Ya kan? Nabi siapa tuh? Nabi kita. Mintalah kada keberuntungan mereka. Nabi Isa jalan situ. Sampai Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, semua itu adalah mengeluarkan dan memerankan akhlaknya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Semua. Oleh karena itu mereka adalah khalifahnya Sayyidina Muhammad. Nabi Adam khalifah Sayyidina Muhammad, Nabi Nuh khalifah Sayyidina Muhammad, sampai kepada Nabi Isa. Nah, kalau mereka khalifah namun boleh bertitel Nabi dan boleh bertitel Rasul karena sebelum Nabi Muhammad. Adapun umat Nabi Muhammad ini tidak dibolehkan lagi punya titel Nabi dan hanya titel seorang ulama, tetapi Nabi bilang ulama'u ummati ka'ambiya fi bani Israel. Ulama umatku adalah khalifah bagiku. Maka mereka yang jadi khalifahku sama dengan Nabi Adam yang menjadi khalifah bagi aku. Sama dengan Nabi Nuh yang menjadi khalifah bagi aku. Karena kada ada pangkat lagi Nabi sesudah Nabi Muhammad, mereka pangkatnya ulama. Ada Nabi Adam karena sebelum Nabi Muhammad. Ada izin diperbolehkan jadi Nabi dan Rasul. Tapi mereka adalah khulafaun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka khalifahnya Rasulullah. Ulama'u ummatikal anbiya fi bani Israel.
sampai masukan umat Nabi Muhammad hanya renang lain di ini, sampai bergelar kuntum khaira ummatin, umat Nabi Muhammad adalah pangkatnya sebaik-baik umat. Bukan karena kelebihan di diri umat Nabi Muhammad. Karena apa umat Nabi Muhammad hebat? Karena punya Nabi Muhammad. Kita kada bisi kelebihan, ya lah. Kada kertas biasa, tapi karena Quran tulisannya jadilah kertas itu hebat. Gajulun ada contoh kelak nih nah. Kosong lah, kosong ada. Ulun timbai di situ jajak pada bapak. Kan bertulisan juga. Lalu ulun gambarlah rumah, pohon, motor, mentak ulun timbai, pian jajak. Kenapa juga? Ulun tulis di sinilah Allahu Jalla Jalaluh Muhammad Abduh. Ulun timbai, jajak. Jajak. Kada ada nawaninya. Bukan kertasnya yang hebat. Bukan. Hati yang kosong kada ada artinya. Hati yang memikirkan rumah, pohon, harta benda itu kada bernilai juga hati itu. Tapi hati yang masuk di situ cinta Allah dan Rasul, nah ini hati yang artinya kertasnya nih pang nangarat tulisannya tuh nah. Jajak ke orang dewan ini menjajak, apalagi mengamihi jagar bangtak ya. Nah, jangan membawa ngaran Allah ke dalam jamban, termasuk ke kalong nambah tulisan Allah tuh. Jangan dibawa masuk. Ulun kada mengalungakan guru ulun buat ke kantong ya terbawa juga ngarannya. Bukan ke kalungnya yang punya harga, kada tulisannya tuh. Emas, lalu tulisan emas tuh Allah dan abahannya emas, nang baharaga tulen emasnya lain, nang dibentuk jadi Allah tuh nang jadi baharaga. Paham nggak? Jelas ya? Kuntum khaira ummatin, kalian sebaik-baik umat. Kenapa? Karena punya Nabi sebaik-baik Nabi. Ujungnya tuh nang jadi harat umat Nabi Muhammad lo berdiaman nih orang. Nang ujungnya tuh nama hambat. Dua nih orang umat siapa orang? Nah, itu Tuhan sudah memilih, mengagungakan. Masuklah bulan Maulid ini. Nah, ya kan? Jadi siang, malam, pagi, sore, nang kita tonton, nang kita lihat adalah kelebihan dan kebesaran serta keagungan Nabi kita Nabi Muhammad. Terlebih di bawah sembahyang, memerankan Nabi sembahyang. Terlebih di bawah mengaji, memerankan Nabi mengaji. Semakin kita seayat membaca, tambah asyik. 2 ayat tambah asyik. 3 ayat tambah asyik. Kenapa? Ya karena nonton. Bujur-bujur bang dulu bacaan. Amun nang. Wajaka rasma rabbihi pasalla. Hujan. Kada kaitu. Kat jatuh kangen. Nang catok itu rajin apa? Nang kamera dah. Wajah karas katat. 1, 2, 3 action. Wajah karas sampai hidah ini gini. Kalau jadi artis wajah karas. Hah? Oh kada kegampangan. Artis India itu jar harus boleh diterima jadi artis asal bisa berjoget. Syarat pertama. Entah karena orang Indonesia nampil dia. Adanya ada kegampangan tersusum balit. Jadi artis. Nah, nang lihai jadi artis jadahan cut ya. Action lagi. Cut ulang. Cut. Padahal tulisannya cut.
Jadi belajar za kaf ro. Nah, bacaannya tah. Paling gak ada bacaannya hurufnya barang bujur dulu kadusah belagu-lagunya tingkalong sangkut aja. Wa dzakara isma rabbih fasalla. Sal bujur aja sudah. Wa dzakara isma rabbih fasalla. Ini wajah karas mulai bahari. Ngaran wajah karas tuh mulai bahari ya. Dengan hanyar nih Pak. Nang mengaji, nang sembahyang sunat, ada nang bersedekah aja gawiannya, nang melihat, memeranakan. Sedangkan inya berucap laisa li amalun. Semua itu bukan cerita. Semua itu bukan kisah. Laisa li amalun. Kedada sebigi-bigi beisi kisah. Kalau pang pemurah ada pernah. Kalau pang sembahyang ada pernah. Ini peran memerankan keinginan orang nang sembahyang. Laisa li amalun. Sebigi-bigi kedada beisi amal. Nah mudahan. Wa amma ahlul hijab fayaqulna huwa qaribun bi'ilmihi wa qudratih. Adapun orang yang masih terdinding dari melihat wujud Allah walaupun sudah luar biasa, mereka berpendapat huwa qaribun, Allah itu parak bi'ilmihi wa qudratih, dengan pertolongan. Makam julun tadi arti qarib dua, qaribun bi ilmih wa qudratih, pertolongan. Qaribun bi dzatih, batajalli, lawan wujud. Bagi ahli hijab yang belum naik ke atas sana, mereka ini sudah beruntung melihat Allah dekat, maksudnya melihat Allah menolongi. Menolongi itu berarti kada jauh. Pertolongannya nang kelihatan, kurangnya belum kelihatan, itu arti terdinding. Bukan berarti salah, bujur aja sudah nenek. Nah, bujur tugin syukur ada kita nimbahnya sudah sembahyang tuh aku tak membangun masjid, aku tak membangun langgar, aku tak. Makanya saya bujur pang memang secara johir dari A sampai Z ini ongkos dari si seseorang ini, cuma inya berkesah-kesah tuh aku toh, aku toh, aku toh. Jadi semua kisah setelah ini sudah simpul dah lah, paham dah. Ini bahasa-bahasa yang maknanya kada keluar dari kata-kata yang dijelaskan. Ayo kita baca. Kaifa yatasawwaru ayyahjubahu syai'un walau lahu makana wujudu kulli syai'in. Bagaimana dibenarkan sesuatu mendinding kisah Allah, padahal jikalau kada kisah Allah yang nampak, kada ada kisah yang lain daripada Allah. Hatta istadalla bihil musyahiduna 'alal asya, sehingga malah mereka mampu menjadikan Allah lah dalil atas adanya sesuatu, bukan sesuatu yang jadi dalil atas adanya Allah. Mereka ini berbalik dari kita orang awam. Jar mereka jaka kada Allah ada, kada ada Allah. Allah itulah bukti adanya Allah. Ada kita tak paling jaka kada ada langit, kada ada Allah, maulah itu. Coba pikirkan kamu. Kirakan duduk mongut buah jamban. Jaka kada ada langit, kada ada Allah. Salah. Nang bujurnya jaka kada ada Allah, kada ada langit. Berarti nang pemulaan itu dalil. Nang nomor 2 madlul. Ada kita jaka kada ada langit, kada kawa mengenal Allah. Sebenarnya tanpa langit kawa mengenal Allah. Mun Allah mengenal kan? Anta paling ya kita nih orang awam nang bebungulan ya itu gin koyo hanya hafal sifat 20 ja alim gono wujud kidam bako aja
sombong gonal hidung pada bibir. Padahal menggonal hidung pada bibir itu kada bungas dah orang tuh. Pokolak cubik hidung ya. Qala ta'ala awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Cukup Tuhanmu bahwa Allah itu yang syahid. Allah syahid artinya nang ada dan menjadi menyaksikan, bukan nang lain ada lalu Allah ada, bukan. Allah ada justru itu nang lain jadi ada, itu arti syahid. Walau asqata musannif labda kullin lakana adhara fi ibadatil umum. Jakanya kata-kata misalnya dibuang sidin nang di matan nang kaifa yatasawwaru ayyah jubahu syai'un walaulahu ma kana wujudu kulli syai'in. Ada kalau kullinya tah jaka langsung makana wujudu syai'in aja kana adhar. Itu cara mengarang aja lah, pokoknya bujur aja tah bi ibadatil umum. Wal qasdu bihadzal kalam al mubalaghah fi nafil hijab. Maksudnya kata-kata ini al mubalaghatu bersungguh-sungguh menahapi fi nafil hijab, bahwa nang mendinding nang mahalangi Allah tuh kadida kedada. Fala yadurru kaunu hadzal wajhi bi ma'nal wajhil awal. Kada jua salah ma'arti matan nang ini dengan makna matan yang di atasnya nang kaifa yatasawwaru ayyah jubahu syai'un wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'in. Kada salah juga, pokoknya Allah parah, Allah dekat. Imbah itu pulang wa ba'duhum asbatat tagayyura bainahuma bima fihi kulfatun. Ada juga nang membedakan tapi kulfah itu malah menambah susah. Jadi kita nang kayak belajar nih nang ini kata-katanya sama aja maknanya lawan di atas, kayak itu aja tah. Nah, kemudian lagi ya ajaban kaifa yadarul wujudu fil adam. Bingung kenapa nang ada itu muncul dalam kisah yang kadada sampai nang kadada tuh menghalangi nang ada. Kada mungkin. Bila nang kadada tuh sejarahnya kada kawa menghalangi, ngaran gin kadida. Jakanya ada itu menghalangi nih kadida. Jangan nang kadida, nang tarang aja gin kada menghalangi. Contohnya di hotel ada kamar mandi, kaca aja dindingnya. Ada kalau kaca ada menghalangi, betilanjang bini kelihatan bersikat gitu, kaca ada tuh benda tapi tarang ada menghalangi, apalagi kadida. Jadi kita ini Bungul bin Tambuk bin Oon melihati kisah nang lain padahal nang lain kada harus dilihati. Itu am kaifa yasbutul hadis ma'aman lahu wasful kidam. Atau bagaimana bisa yasbutul hadisu, bagaimana ada kisah nang baharu, ada kisah ma'aman lahu wasful kidam, kalau digendeng dengan Allah yang bersifat kidam. Aturannya nang baharu nisirna. Kenapa yasbutu? Nah, jadi hasilnya sama lawan tadi, bahwa kisah Allah itu nyata dan lebih nyata. Itu. Li'annal hadis batilun, jujur kah? Karena kita ini kadada kisah. Kenapa ada kisah? Kita ini memerankan illallahu sayyiduna Muhammad Rasulullah. Sedangkan nang sebujur-bujur nang ada kisah siapa? Wal batil la yathbutu ma'a dhuhuril haq. Nang batil kada akan muncul bila nang bujur nang timbul. Bahasa Banjar bujur timbul salah lol tinggalan naik. Jelas saja sudah. Qala ta'ala wa qul ja'al haqq. Di situ sudah wa zahaqal batilu. Ikas ja'al haqq aja sudah pasti zahaqal batil. Hilang nang batil.
Bila ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Jadi fadhahir wa tsabit huwal haq. Berarti nang ada kisah hanya Allah. Lal kaun, bukan kisah makhluk dan alam semesta. Nah, mudahan paham dan paham. Wa ma bada illa wajhul haq. Kedadanang johir kecuali kisah Allah. Fahuwal mudhhir. Kalau Allah itu ngarannya dia yang menjohirkan. Wadh-dhahir, Allah yang nyata. Wal mawjud, dia yang ada. Duna kullil madhahir, kedada lagi nang lain nang johir selain dari Allah. Jadi wa ta'ajjubul madhkuru, kalimat kaifa wa kaifa berobutin kaifa lah, kaifa jaka bahasa orang Banjar kayak apa. Itu bahasa Banjar. Bahasa Banjar ini dah anu mah Arab juga. Orang bahasa Arab kan kaifa, undang kita baca kayapa. Kayapa tuh ya baris rata tadi. Kayapa, padahal kaifa. Gunung Jabal Uhud dan koyo bener orang Banjar nih. Jaka Gunung Uhud sudah ini berbuat jabal pulang. Iwak ikan mas kan loco juga. Mana iwak mana ikan? Nah, kaifa nasyi'un min ghalabatis syuhud. Itu timbul dari orang yang sudah menguasai pandangan hatinya kepada Allah hingga dia mendustakan kedada dindingnya, kadadanya, kadidanya. Kaifa, bagaimana bisa nang lain mendinding sedangkan Allah itu satu, berarti mun satu seikung, berarti mun seikung mana ada nang mendinding. Jaka dua berarti satu didinding oleh nang kedua didinding oleh nang ketiga. Ini seikungan aja nang ada berarti kada ada dinding. Ini saking galabatis syuhud, saking musyahadahnya sudah orang ini, dia meyakini dan mendustakan kedadana menghalangi. Nah, berarti bukannya Allah yang terdinding, tapi hati kita kalahin. Hati kita kalahin. Lalu ada melihat siaran bagus anten tak berumahan. Nah, itu masalahnya. Lalu TV dipadahkan rusak. Jamu. Fa innahu idza qawiya 'alal 'abdi, bila kuat apa asyhudu, idza qawiya asyhud 'alal 'abdi, sudah menahap memandang melihat kisah Allah, memitihi kisah Allah, mahallat al akwan, hancurlah cerita alam, fi nadharihi, dalam pandangannya, wa faniya anha bil marrati, dan hilang cerita alam tadi bil marrati, dengan sekaligus, spontan, hilang marrah. Tinya kada titihi lagi nya ke sana, sampai inya sembahyang nya kada mitihi dirinya, sampai inya mengaji jak kada mitihi dirinya, sampai adzan nah ngaranjen sampai weh ini kada berubah Bilal kelak. Nang ajen tuh orang ada menyambat Abdurrahman, Usman, Ali, kada. Siapa nang bilang bang? Bilal. Nang bang tuh Bilal. Nah, paham aja lah kita, iya kan? Jadi Bilal tuh jangan berpanjang-panjang bang. Kisahkan Bilal Bahari, ya Allah. Ini ya ala di belakang menerbang, baik mengasidah sama Saleh. Sawat di luar dua bilah berokok belum tutup adzan. Apa panjangan azan? Itu kada Bilal nang adzan ngarannya. Itu Rabah. Ulang, Bilal bin Rabah, ini Bilal bin Rabah.
mun kada bisa ajan bae kedosa ajan. Allah Akbar apa kelajuan kula. Allahu Akbar Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Imam mancap turun betape tepak kapuruk tapi bini. Kelajuan ajan. Allah luput jua. Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya as-salah, as-salah, al-falah, al-falah. Allah Akbar, la ilaha illallah. Ini ajan paling loco di dunia. Aduh. Loco banar kayak itu imam becawat kada, berselawar kada, lagi turun ke masjid nang babinyan sudahnya guru sampai ke masjid kada bertamu tangan mau kena terbawa ke lambu asa putih juhut bingung juga pengasanya kenapa nih mau kena betali rapia kalalajuan juga ajan asa bingung juga mau kena betali rapia. Tapi berprasangka baik aja bahwasanya kan kojok mana tang. Jangan juga terlalu lambat sama nang ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, santai aja. Jangan pina belagu benar. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant. Halah nang anak bangun guru subuh beguring nih lawas lu aja lagi komat minyak. Jangan juga nang ayo melentak ayo melentak ayo melentak ayo melentak bapaan bilang dilanggar tuh bapaan yun. Nah ya pokoknya Masya Allah. Nah alhamdulillah mudahan Allah barakat guru-guru kita, barakat orang soleh, mudahan hati kita terbuka, mengerti Allah, memahami Allah, memuji Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah diantara akhlak dan adab mun sudah bepaparakan lawan Tuhan tah bepaparakan sudah melihat, sudah memuji, meminta, memuji, meminta, memuji, meminta, memuji di hati, di muntung ya Allah gawian nih meminta memuji di hati kagum, di muntung memuji ya Allah iya pujian juga ngarannya ya Allah. Nah nasihat beliau lagi ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhditha fil waqti ghaira ma adharahu Allahu fihi. Ma taraka minal jahli kadada meninggalkan bungol, kadada meninggalkan bungol berarti bungol benar habis bungol dikikisnya ditagoknya. Kadada meninggalkan bungol sayan sedikit pun berarti bungol benar. Siapa gerang manusia yang paling bungol bin tambok bin oon? Man seseorang aroda mangaras hendak ayyuh disa bahwa menjadikan Allah fil waqti di saat ini ghairama lain dari sesuatu kejadian azharahullah yang sudah dizahirkan Allah. Arada inya memaksa ayyuh ditha bahwa mencungulakan dan menjadi dan usahakan dan mewujudkan si inya fil waqti di sekarang ini ghairama lain dari sesuatu azharallahu bih yang sudah dizahirkan oleh Allah. Bahasa Banjarnya garing orang yang sudah makrifat kada kayak ini masih bungol berarti belum alim lagi.
Apa ciri kada alimnya? Arada, inya mengarasi sehat, nyandak sehat pelwakti sekarang ini juga. Sekarang nyandak sehat. Padahal sehat itu ghairana azharahullah. Yang didatangkan Allah bukan yang ditujunya, yang didatangkan Allah garing. Allah maulah garing. Inya arada an yuhditha, inya mengarasi hendak mencungulakan di sekarang ini sesuatu yang kada nang dikehendaki Allah. Hari garing, garing apa yang bagus, orang yang sudah parak lawan Allah, seakan-akan Allah tuh kada jauh lawan inya. Apa adab ini? Tuhan melihat, Tuhan dekat. Apa adab lawan Tuhan ketika Allah mengalahkan garing? Satu, pandang garing ada hikmatnya, pandang garing ada kebaikan. Satu. Dua, berpikir hatan garing nih sudah tadi kan mengerti pasti ada baiknya. Dua, disuruh bapak obat. Kenapa jadi obat? Disuruh Tuhan. Titik itu aja. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Ini unda sudah menikmati dan menjawab masalahnya. Garing ini sudah unda jawab. Kenapa? Munnya sehat kan? Mun dibari unda terima benar. Karena unda belajar menerima Tuhan dan belajar mengerti Tuhan, bukan unda mengarasi ampun unda agar Tuhan mengerti unda. Nah, itu ada sampah lagi makrifat temunnya sawat mengarasi, menyuruh Tuhan mengertiinya. Nang bujurnya kita nang disuruh agar apa? Mengerti Tuhan. Nah, jadi hari ini garing misalnya, kegaringan, kagaring, ya Allah. Ya Allah, garing, kagaringan. Misalnya nih. Nah, kada kawai. Lalu otak nih berpikir, kenapa unda garing, kenapa unda garing, kenapa unda garing? Ya nak sehat deh. Ini orang mataraka minal jahli syai'an. Pembubungalnya manusia ya ini. Kenapa? Inya mengarasi Tuhan. Mengarasi berarti orang ini punya nafsu lagi. Apa ciri nafsu yang dikuasai oleh nafsu dirinya? Inya bila kehendak harus jadi, kehendak inya tuh nah harus jadi. Nya kada pernah berpikir belajar mengerti kehendak. Nah, ini adab. Jadi kita ini sudah dihidup pekawan Allah, begaul Allah, para kelawan Allah, dibari Tuhan garing. Makasih ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Berobat, kenapa jadi berobat? Menjunjung. Hendak apa? Hendak ridha Allah. Hendak sehatlah, mun dibari, koneh. Mun kada bang, unda menggiring, unda nih menggiring kada Tuhan, nah menggiring unda nah menggiring Tuhan. Nah itu akhlak. Nah jadi pemulaan kita bergaul dengan Allah, akhlak kita menggiring, tapi tetap menjalankan syariat karena perintah Allah. Kayak berobat, kada hendak sehat, cuma hendak maasi aja. Arti kada hendak sehat, kada mengajal, kada memaksakan harus sehat, kada. Mun dibari pak terima, siapa nak dapat? Enggaklah. Kayak berdagang di pasar, hendak apa? Nasi Tuhan, suruh Tuhan berdagang, suruh hai. Ya Allah, hidup nih kesian puntang, pantil waluh, tia waluh nang dimakan. Ndak awai. Gangan waluh, esok pulang waluh di gangan sama lah. Karena pulang waluh di sumat. Untung bisa maulah-ulah macam-macam, mulai menggangan, menyumat, dan waluh digogodohnya, campuran gelapung, asal makan, dagang. Apa jadi pedagang? Disuruh ning ini pang
unda nikmati sudah ini nang Tuhan beri waloh janina unda nikmati kayak apa nyawa cara menikmati ini pasti baik, ini pasti baik, ada hikmatnya. Unda pasti meyakini ini rahmat, ini baik. Unda nikmati, arti unda nikmati, unda pandang ini nikmat. Nah, terus kenapa nyawa sudah menikmati juga, kenapa jadi betoko juga? Disuruh, ndak ada modal, ndak menggawi. Unda ini menjunjung perintah Allah. Hendak apa gerang nyawa? Hendak masih tadi bang, hendak sugih kah? Kan terpikir nih itu bang, mau dijulung bang, wah siap. Tapi mau kada dijulung bang, kada apa-apa. Unda ini melaksanakan tugas aja. Unda sudah menikmati waloh neng ini, mun kada dibari neng ini kada apa-apa. Cuma bila dibari, unda kada boleh menolak. Sombong pulang, aja Tuhan. Susah Tuhan nih. Wah aja Tuhan. Hadang-hadang dulu. Bujuran nggak? Nah. Ya Allah, itu Allah. Nah, adab nang rancak telanggar kita ya ini kita karas ampun kita nak sehat. Jadi lenggaran garing itu kada bagus di kita. Nah, ini pengalasan. Lenggaran garing itu kada bagus, nyiksa, membebani. Terlalu cepatnya menilai garing itu jahat. Lalu kada menerima, lalu kada mahakuni. Nah, ini nang jadi guru-guruan nih, syukur. Jadi guru tuh aja syukur sudah. Kurang banyaknya jadi guru ada hakunnya kawah. Belajar nahu, belajar saraf, belajar fikih, belajar tauhid, sampai diangkat jadi guru di pondok pesantren nih, syukur dah. Tularang pada nang apa? Baras misalnya makan sekali sehari aja, syukur juga. Karena apa? Lalu ada modal misalnya 15 M. Nah, misal, lalu berjualan, salahlah, kada. Asal kita sudah menikmati lawan ini, terus ini bang. Nah niat unda aja kita, satu unda melaksanakan perintah. Dua, unda hendak bersadaqah. Ini cukup aja, ini cukup. Unda hendak lepel bersadaqah, mun ini hendak ada apa bersadaqah. Walau ini habis dimuntung unda, kada kawan membagi ke lain, habis dimuntung, habis dibini. Unda jadi hendak begini, ini hendak bersadaqah, hendak mencari amalan sadaqah ulang. Lalu berjualan, ada payuk, ada bojong, niat kencang sedekah. Hendak melihat Tuhan bersedekah. Itu jangan pernah para pekerja hendak sugih. Kada. Nabi bersabda, mun hendak menuruti, turutilah orang alim yang mengamalkan ilmunya dengan ikhlas. Orang sugih yang pemurah, bukan sugihnya nang kita gipoh, bukan sugihnya nang kita kepingin, kita kada kepingin lawan sugihnya, kita kepingin lawan pemurah. La hasada illa fisnatain. Tidak ada keinginan hendak meniru orang yang bagus kecuali dua. Orang alim nama amalkan ilmunya, nah nang ikhlas itu kita ketujuh hendak kayak itu juga kita. Lawan orang sugih nang pamurah itu nang kita kehendaki, nang pamurahnya mun sugihnya jakada. Dah dandak. Adanya nyaman jadi orang sugih, nyaman jadi orang miskin. Apa juran? Bisi motor 100 buah berapa pajaknya? Apalagi bisi pesawat. Kadang lah mola daur. Ya nang juhur 6 rakaat. Ada nang bubuhan kada tapi bisi, kada dalam bisi motor nih. Kada apa nang pian bayar pajak, pajak nang apa? Orang miskin ini kan tapi banyak pikir. Inya ma'arif tuh, ma'arif kada bisi benar ya. Waktu berjalan adaptasi mulai timbul, kada apa-apa lagi. Seperti orang nang asalnya kada ketujuh padas,
Tapi dengan kebiasaan menjilat padas, adaptasi waktu berjalan, akhirnya padas itu kada terasa lagi. Seperti itulah padasnya kehidupan. Segiring waktu menghadapi padas kehidupannya biasa. Orang tumbur kada belampu, nangaran sudah padas kehidupan tuh jadi lauk pauknya biasa. Memang patuh belilin guring. Asal memang melihat tetangga sebelah belampu asal ada nyaman juga bang, padas juga. Tapi manakala hari-hari terbiasa, sudah syukur juajinya belilin daripada nambah gagap. Sudah terbiasa dan adaptasi dengan nikmat. Dahanunya goreng pajahinya lampu, ya Allah, sing-singnya tenda. Mencuntan lampu sebelah nah, punya cahaya sebelah nah. Nah, adaptasi sudah beradaptasi. Orang-orang miskin paling nyaman hidup bujuran tuh apa nanti pikirkan? Ikam pikirkan apa? Ikam tuh mikirkan apa nanti pikirkan? Kada lapar. Berpikir ya kakak itu juga. Ada orang sugih itunya kada mau kada harus berpikir. Ada orang miskin ini lapar, paling ginya kayak apa supaya kenyang. Kada kawal lagi jar. Sudah ginya, tapi kada beresiko. Lapar aja resikonya. Ya kalau. Nah, garing. Kada berduit, berpikir gue nya. Ya apa aja garingnya ampe. Duit ada sudah tapi resikonya garing aja, mati bisa nang hidup pematak. Tapi menurut orang sugih ayah pajak aja tuh kalau tak bayar sudah aja enggak ada duitnya apa berani orang tagih orang amun lapar tadi ini sudah dah kau jual lagi duitnya dada nasinya dada berani sudah paling nyandang lapar aja sudah ada luar mana keluarkan lapar ada. Nah jadi nyaman miskin pada sugih bujuran nang kita hiri itu orang sugih pemurah kita hiri itu mensugihnya kita kada hiri dah bapak bihirian non orang sugih dah kasihan apalagi wih ini pulang beritanya orang sugih itu pemantang menyeraput duit banyak tapi kada denang bulihnya sebutingin lagi banyu dingin tuh ada sugihnya dannya entah karena nang bubuhan miskin ini sarwan bulan maulid itu apa jadi hantupnya tuh nang sugih ngarannya suruh orang kambing hantupnya suruh orang ayam hantupnya ada nang sugih nang sudah biji penyakit menyeraput ini kambing pemantang ayam pemantang mbah apa sambal aja lagi nang ada pemantang sagan apa sambal roti diculir. Udah hai orang miskin bersyukurlah karena kalian kada begitu banyak beban yang kalian alami tapi kada ada yang menuntut dah ada yang menuntut kada ada yang membebani itu alami aja orang sugihin bisa sakit parut seperti orang miskin sakit parut orang sugihin bisa lapar bulan puasa kada apa-apa tapi mbak sudah lapar kada ada bisi nasi berana aja kada ada mudaratnya. Kalau pang ada tuntutan, ada bunga, ada bayaran Nabi adalah kalau bilanya kada makan jam 5 ini maka laparnya berbunga. Kada apa-apa. Maksud aku syukuri apa yang ada. Itu maksudnya. Nah, jadi paling bungul manusia ialah orang yang mengarasi kehendak tapi kadang memahami apa hikmat pemberian Allah. Ia hanya mengarasi sehat tapi kadang mengulai garing nang dijulung Tuhan nina. Kada dipahaminya, kada dicarinya hikmatnya, kada dicarinya alasan baiknya. Pokoknya garing kada bagus. Nah itu namola sakit hati ta. Garing itu kada hakon bedahulu dahnya miskin itu kada hakon bedahulu orang dikulai apalagi nih bebinian kada kawa ay laki kesian gaji umpamanya sebulan 3 juta aja dipalar-palar ay 50.000 sehari berarti berapa sih sejuta 1,5 juta lagi nah kawa juga bersedekah mengapa 50.000 sehari laki bini nih bisa keropok
nasi sepiring berdua, ganti suap. Kadang-kadang makanan sepiring tapi seni membuat jadi indah. Berganti suap, banganga jangan lagi jeneng bini pulang banganga. Nah sepiring aja tapi asa kayak pakai nyaman mana makan sejubung tapi bini bemamai terus ada nyaman kadang-kadang kada bagus jadinya biar gonol tinggi nasinya tapi gerunum terus. Nah makan nih asa makan hampadu aja. Lain rasa itu kadang-kadang bisa dibantu oleh seni cara mengelolanya makan tah. Gembili aja tapi nikmat rasanya. Udah gampangan kepala sapat aja banyu ngilo koko bawang basumap pengabang jahwadi sikit perawit nang ganjil 3 biji atau 5 biji kepala sapat nang 10 biji tadi kunyung makan kacak nah hancur kuahakan kan nasi sepenjade perawitnya bawangnya banyunya jahwadinya kepala sapatnya nasinya jubung kucing hanyar lahir tulindung kucing gonol kelihatan maka bini pulang mengipasi bini mengipasi ini tambahan seni apalagi bini menyuapi pulang biar aja kepala sapat tapi tangan bini banganga jenang bini Allah nyaman kayak apa aja guru makan tapi berhutang kan mikirkan bayarannya. Nah itu bang faidha kanal murid fi hali fi halin badaniin aw qalbiyin la yadhummuhu syar'u. Nah bila seseorang yang menuju Allah hal badannya atau hal hatinya kada melakukan yang salah dan haram, kada dicela akan dia oleh agama, garing kada haram, miskin kada haram, la yadhummuhu syar'u. Ini kada ada larangan, orang miskin kada dilarang, orang garing kada dilarang, kada diharamkan oleh agama. Apa? Lazimahu husnul adab. Maka si hamba itu wajib atasnya adab yang bagus, ikhtiyari baqaihi alaihi, pada menganggap itu mengandung ikhtiar sesuatu yang bagus. Itu ada garing nih bari Tuhan ujar kita hada khair, ini bagus. Di mana bagusnya? Oh bagus nang apa aja nang bini nang garing nih ta bagus. Apa bagusnya? Tuhan mampuni dosa, Tuhan menaikkan derajat, bagus terus. Lalu kadada kepingin hati untuk mengusir bala dari hidup. Bahkan awal-awal kata yang indah terucap dari mulut bersumber dari hati, marhaban ahlan wa sahla marhaban bi syi'aris salih. Selamat datang tanda cinta, selamat datang tanda kasih sayang, silahkan masuk, kujadikan kau teman. Allah kada ada anak mengusir. Terus kenapa jadi berobat? Bukan karena mengusir garing, disuruh karena duitnya ada. Buktinya bila kada sing ampihan kada apa-apa. Itu bukti berobat bukan karena hanya hendak sehat, tapi karena maasi Allah. Buktinya kada sing ampihan kada apa-apa. Kada apa-apa, kada meranyal. Mungol mana dokter di sini ya? Tampuk bangsat. Bulan sudah ada di sini. Sehari 3,5. Setengah bulan hantu lalu. Bunyinya sembuh bebanget iya, disuntikannya apa kahun dan ija pungol. Nah ini nang mataraka minal jahli syai'an, berarti inya beobat nih hanya hendak
bukan karena menjunjung berarti orang ini belum memahami lawan bala. Justru kada memahami berarti belum makrifat. Bila belum makrifat lawan Allah, maka tadi mun sudah dekat, coba sempurnakanlah makrifat. Belajar ngerti. Tidak ada jawaban dan tidak ada surga di dunia yang paling indah selain mengerti. Bila sudah mengerti, hadza huwal jannah. Ini surga. Bahkan saking enak dan lezatnya mengerti sama Allah, la yastaquna ila jannatil akhirah. Mereka sempat-sempatnya kada lagi hendak surga akhirat. Karena di situ makan minumnya kakak itu juga sama aja di sini. Makan di sini akan lezat bila mengerti. Berarti makan di sana akan lebih lezat bila mengerti. Maka mengerti ini puncak dari segala surga. Mudahan Allah beri kita makrifat. Nah, jadi adab pertama lazimahu husnul adab. Apa? Bikhtiyari baqaihi alaih, menganggap bagus lalu tetap kekal itu atas dirinya. Waridahu bihi, dan inya senang dengan bala itu, bukan berarti menginginkan, tapi mengelola pandangannya hingga bala itu dianggapnya ada bagus dan dinikmatinya sampai senang dan gembira dengan hadirnya bala, sampai terucap marhaban ahlan wasahlan. Hingga di lain kata wurudul faqat a'yadul muridin, datangnya bala itulah hari raya bagi orang saleh. Mudahan Allah memberi kita paham hingga kita kada bahwal dengan Allah. Jahat banget, Allah dekat dengan kita. Kenapa kita kada berada? Kita sama orang tua aja lewat lain, cara berjalan dengan orang tua lain, karena orang tuanya dekat. Sekarang Allah dekat dengan kita, tapi kita kada beradab, pengarasan mengarasi Allah harus kayak ini Tuhan bila kada awas pian, kada baik adab kita lawan Allah. Nah, mudahan kita lazimahu husnul adab. Nih kasih tugin dulu lah, fa idza kana al muridu wallahu a'lam bis shawab.